Ato am Gamanta ato tanandre io zahava tsara resaka sakafo tsisy raha mikatrapoeky zegny pakopako ato crêpe ato akô miaro vanio ato godrogodro ity belaro fahaizana izy ty karaha mofo gasy zare eto ato ty brochette fa ianao ndraiky lasarinazy ity hoe amizay ino matigny hinanagna izy bon agnisan'ny raha mampiavaka Gamanta ato boka izy ty resaka vanio raha jiaby hitantsika presque miaro vanio aby afa tsy brochette fo tsy miaro vanio donc tsisy raha mikatrapoeky karibo aby atsika jiaby hinagna fa za io miasa aloha io hoaniko aloha aminazy ty io pepese aloha za io aminazy ty pakopako sa crêpe sa godrogodro sa i belaro ty sa i brochette ty hoanigna aloha bon alohatsika hinagna karibu abi. Tsara marigny le belaro ty ary anazy misy vanio fa izy ty marika mampatsiaro zay mbola ela satria zay mbola ela boka andeha l'école mividy izy ty mpivarotra amy sisin-dalagna regny tegna nostalgique be izy ty fa mampiavaky ty tegna niny Gamanta ty tsy vitan'izy misy vanio mbola afaka fangaro saosy koa ty zegny raha tegna anisany atao saosy karaha igny izy sala bozo afaka tsirona mafy mariny Gamanta tegna hafa izy zegny afaka magnandrana mikomandy anareo aminazy ty fa hafa izy ty ato zay de raha ambarako donc saosy ndraiky karaha mbola ambiance manao saosy ty saosy timo fangaro belaroa zay siron-draha vraiment tsisy raha mikatrapoeky zegny mba zegny eky sady mahatsatsantsagna mbola ela tagna no maharegny sirony hafa mizy zao ndraiky idriky aminazy ity godrogodro no agnarany tsaro marigny fa ty godrogodro ty zegny agnisany godrogodro tegna godrogodro voyageur donc volagnazy any hoe agnisany godrogodro mpandeha indrindra ambony tany izy ty fa misy 56 pays efa nandehanany godrogodro ty ary agnisany naha Gamanta any Gamanta ny godrogodro enareo mampiavaka ty encore izy karaha olo boka magnano izy ty le hoe miaraka amy vanio vao avec coco fa ninazy misy goafa ndraiky izy ty mi avec chocolat ty zao fa avec chocolat ya avao zava texture anazy mo izy tsy le mahery be aveke tsy le malemy be fa leran'ny tsara karaha plastique zegny le mahagamantany Gamanta no manafo tsarandraha ozy aminareo zegny izy ty zegny tagny amin'ny 2019 izy commence niketriketriky azy izy tagny amy 2020 izy vo tegna hoe nataony commercial be amizay le raha ty micommandier le tihinagna karaha za amy Gamanta ato tsara zala i raha ty manafo tegna vraiment koa maromaro hanigny amy ty antena tsy mihinam-bary fa voky edy
Lah, igny amin'igny nihina zalantegna fa tegna tsy lany raha jiaby ty e. Izy koa sady lalantegna maso zegny donc amin'ny godrogodro tio e vao malany azy fa za ndraiky nagnano e za baka fa tsy lany jiaby e. Ya, ny afatrafatra donc anareo e ka tianareo igny raha manjary karaha raha nohaniko zao io amy Gamanta ato e, misy page izy fa anareo amy page zava Gamanta dia ao anareo magnano commande, afaka magnano commande na godrogodro, afaka magnano commande na belaroa, afaka magnano commande na crêpe, pakopako izy razonao na kabaka ndezy mbola misy tsy eo sasany mitetiky ro mazava zay ko babe ro mazava na laoko ayayaya mbola agnisany spécialité ndreo ato raha jiaby zegny ke zegny izy zavako aby Gamanta tsisy raha mikatra poeky io ty zao doko ataoko dessert ty dessert brochette lasary zay en couleur